tere , tere . selline küsimus , et mul on jube suur mure , et ma ei suuda stressiga toime tulla . on teil mõni hea nõuanne mulle ? muidugi on , aga kõigepealt , kui vana see teie suur mure , see stress on ? Te mõtlete , kui kaua ma stressis olen olnud ? jah , just . no ütleme , et see on juba võib-olla 2 aastat niimoodi . 2 aastat , aga kui vana ise olete ? ise olen 25 . ja 25 , 25-aastane ja 2 aastat stressis , nii et olite siis 23-aastane , kui langesite stressi . kuulge , aga stressil peab olema mingisugune põhjus ja tavaliselt on ta mingis isikliku elu nüanssides . No küsime kõigepealt , kas te olete abielus , on teil püsiv partner olemas ? ei , abielus ei ole . Ei ole , poissõpr on või ei ole ? ei ole . Lapsi ka ei ole , eks ole ? ei ole , midagi ei ole , ei ole . kassi on või ? ei , mina ei ole selline kassinaine , ei . ei ole kassinaine , kuulge , meest ei ole , lapsi ei ole , kassi ei ole , aga mis , mingeid sõpru ikka on teil või ? jaa , sõpru on . ei , inimestega aga... käite ikka läbi ? jaa , ikka natuke käin , rohkem käin tööl . Rohkem käite tööl , nii , aga mis tööd te teete ? ma sekretär olen . sekretär olete , kuulge , aga seal on pidevalt inimestega suhtlemist , sekretäri töö on ju nii meeldiv töö , et ülemus , eks ole , kannab mõnikord šokolaadi või ma ei tea . okei , ma ei hakka seletama , mis ülemused sekretäridega teevad ja , aga mingi põhjus peab sellel stressil olema . Kas on töö juures suhted korras ? Kuidas öelda ? vaat , kuidas öelda no, , aga kas ülemus on teil mees või naine ? mees . No, kuidas temaga on ? no alguses olid paremad suhted . vaata , mis ta kiusab või ? või vastupidi , või ei kiusa , ei pane tähele või ? ei , alguses ta nagu ei kiusanud , aga nüüd on hakanud natuke kiusama , aga noh . no ta on hakanud natuke kiusama . ja vaata , kui ülemus on meesterahvas ja kiusab , no siis teinekord tähendab seda , et tal on mingisugune väheke sihuke nagu huvi teie vastu . aga sellega no.  aga ega see ei ole stressi põhjus , et ülemusega kummalised suhted ? ei , seda ma küll ei usu . ahah , okei okay. . noh , aga vanasti selliste seisundite puhul nagu teil , et 25-aastane naisterahvas , 2 aastat stressis , meest ei ole , lapsi ei ole , tavaliselt siis ütleme kuskil 100 aastat tagasi vanad tohvrid soovitasid selle vastu merereisi ja veel ütlesid , et nagu peaks mehe võtma . see aitab päris hästi no.  teate , ma ükskord proovisin talle meest võtta , aga teate , see tegi asja ainult hullemaks , sest et ma tegin ju pese enda sokke . mitte midagi ei oska teha . oota , te . oleksin veel rohkem . kuulge , te tahtsite mehe panna sokke pesema või ? Enda sokke . tähendab mehe sokke , eks ole , mitte teie sokke . et mees peab ise oma sokke pesema , tehku ise endale süüa , eks ole , sünnitagu ise lapsi , võtku ema puhkus ja nii edasi . no sellist meest on väga raske leida , et tänapäeval arvatakse küll , et peab olema absoluutselt võrdõiguslikkus ja nii edasi , mehed ei võta seda hästi omaks . ma mõtlesin , et ma käin ajaga kaasas , et ikka see feminism ja kõik . Kuulge , feministid , muuseas , feministid on kõik kroonilises stressis pidevalt iga jumala päev , sellepärast et nad näevad , et inimkond ei aktsepteeri , millegipärast kõiki neid feministlikke feministlikku meelsust ja inimkond hakkab ajab sõrad vastu ja see muudab feministid natuke närviliseks ja kurjaks aga isegi teinekord . see on tõesti meie põhjus . aga võib-olla , kuulge , aga kas teie olete ka korralik inimene või olete ka äkki feminist ? ei , mina olen feminist tõesti . olete või ? aga teate mis , ei , see ei ole haigus , see ei ole haigus , ärge muretsege , feminism muuseas , ta läheb üle , et kui leiate korraliku mehe , eks ole , kui te ei sunni teda sokke pesema , siis võib kõik ilusti korda minna . nii et feminism ta, ega ta ravitav küll ei ole , aga tihtipeale lihtsalt elu jooksul läheb ilusti , kenasti läheb ise üle . ja mina pakuks teile küll , teate mis , mehed on ju tegelikult
nad on naistest rumalamad, inetumad, nad on väga siukse rõveda karvase kõhuga, eks ole, ja rumalad ei saa hakkama sokke ei pese, aga nad ongi, nad ongi nagu lapsed, sest väike laps ka teeb püksi, urgitseb ninas ja ikka tuleb teda armastada, talle tuleb andeks anda, teda tuleb hoida, õpetada, eks ole, vahest võib no, kergelt laksu anda, eks ole, aik, nüüd keegi kuulis või. Ma arvan, et no kergelt võib, eks ole, jah, kui annab laps. Ja, mehele võib ka laksu anda, ilma mingi vägi vallata, ütleme nii, et hellad sõike, appa, ja meest tuleb õpetada, dresseerida natuke, et kui ta käitub hästi, annate talle süüa, kui ta hästi ei käitu, siis annate talle süüa pool tundi hiljem, aga ikka peab meest toitma, sest kui te sunnikule süüa ei lähe, ta läheb ju mujale, ta läheb mujale, kus süüa saab, võt niimoodi. Et mul oleks küll teile soovitus, võtke endale mees ja püüdke natuke dresseerida. See aitab. Kas siis ma peaksin mõtma sellise karmi käega mehe või peaksin... Ei, teate mis, võtke, ei karmi käega mees, sellega on esialgu raske hakkama saada, võtke kõigepealt mingi natuke kergem variant, et võtke selline, et no võib-olla sokke ei pese, eks ole, aga ikka aitab teid seal ühes või teises asjas ja ta alkoholiga ei liialdaks. Võt, siis on korralik mees tulemasse, proovige. Kus ma sellist mees saaks leida? Tähendab, üks... Ma muidugi ei tea, te ei ole must ja kas te on abielus, aga no, tuleb lihtsalt, kuulge, praegu on ilus kevadine aeg, kui te käite ringi teksa pükstega, siis te meeste leia, pange seelik selga, jalutate mööda tänavad, päikene paistab ja siis korra vaadake üle õla, neid on seal 5 tükki. Võtke number 2. Number kaks on korrekt number. Aitäh teile. Tehke kohe homme ära, eks ole? Vaat näed, mul endal ka huvitav homme mööda tänavaid käia, vaadata, millise seelikuga see lugupeetud helistaja siis homme jalutama läheb. Aga meil on järgmine kõne liinil. Doktor Vassiljev kuulab teid. Hallo! Я, собственно, руководитель пресс-службы Российской академии наук. Найденова Александра Натальевна. Как еще раз, простите... Александра... Натальевна. А как у вас папу звали? Сережа. Натальевна – это отчество по матери. Можно сказать, матчество. Матчество? А так бывает? После взятки в ЗАГСе еще и не так бывает. И вообще, вы свои мужские шуточки бросьте. Я, между прочим, феминистка. С женщинами? Нет, это лесбиянка. Баб-мужик? Нет, это там свистит. Кто свистит? Никто не свистит. Я считаю женщин венцом творения. А мужчин гендерными узурпаторами. А, понятно. Ебанутая.